¿Alguna vez te has preguntado cuál es el origen del microondas? Viajamos ahora hasta 1946. Ese año, un ingeniero estaba trabajando en un proyecto relacionado con el radar. Mientras probaba un nuevo tubo de vacío, descubrió que una tableta de chocolate que tenía en el bolsillo se derritió más rápido de lo que esperaba. Ante la duda, comenzó a experimentar apuntando el tubo a otros artículos, como huevos o granos de palomitas de maíz. Tras los experimentos, concluyó que el calor percibido por los objetos provenía de la energía del microondas. Poco después, el 8 de octubre de 1945, presentó una patente para el primer microondas, que pesaba más de 300 kilos y medía 1,68 de alto.